No be small thing dey happen. Chai! Yul Edochie and Judy Austin. My people, you guys know I drop an update today that I saw on the media where they said that Yul Edochie and Judy Austin, that they could not find their address. A lot of updates of bobo for me when I go dey brief for una, even with all the proofs and everything. All so that they said they went to send Yul Edochie and Judy Austin the letter. You know that they have an appointment that's going to take place to, as in this month, on the 25th of this month. So they are expecting to go and give them the very letter in the same house address that Yul Edochie and Judy Austin provided. My country people, that address, as a matter of fact, they could not reach Yul Edochie and Judy Austin through that address. The letter was sent back to the court. As if that is not enough. The one wey we dey hear now, e carry weight o. Do you guys know that so many things is going on now? That even that apartment, that address where you dey show, that house where you dey show before, now the person can no longer condole the whole family. The reason why is because of what happened in that, when it comes to that video. You guys saw that video they did with this very cloth that Judy Austin is wearing, where the picture of that person was showing. You guys remember that picture now wey come dey show for the background? Now e don cause wahala. And due to say there are so much debt to pay. Yul Edochie. Bad thing no good for this life. Judy Austin dey run dey go. Where you dey run dey go? We don't know where you run reach now. We now know where you are, my people. This media, media is powerful. No, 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 no. If you just go on that comment section, you just see messages everywhere. They go dey drop am as it's hot. As e dey hot, they go dey drop am. And me now, and online in-laws, we are all here to enjoy it. Hey, nothing wey person no dey see for this life o. Too much of everything they say no good. When they go dey tell people say remove hand for bad thing, they no dey hear. Yul Edochie. Hey, hey. So you go get mouth go dey tell me that kind thing, Yul Edochie. You go go dey tell me after all this thing wey dey for ground. God forbid. Anyways, I go dey drop the update small small, and na with proof I go dey drop am. As I dey see am, na so I go dey drop am for them. Make them take dey relax. My people, before we go continue with this gist, una know how we dey do am. I must welcome my amazing people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My country people, oh, I welcome una with better style. If una never subscribe to my channel, I beg make una dey subscribe, like, and share. Turn on notifications so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to quickly say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pocket too. I beg, if una never join my membership, make una dey hit the join button to join our big family. And if you have done that, really, I appreciate you. God bless you. May God replenish your pockets in Jesus' name. Amen. My country people, no be small thing dey go on like this. So make una come sit down, make una come hear matter. Hey, we leke. My people, oh, because e don reach time now for the DNA wey they wan do. Judy Austin and Yul Edochie, they no know wetin they go do again. Yul Edochie and Judy Austin don begin dey run kitty kata like say tomorrow no dey. Judy Austin now, according to wetin we dey hear, they say Judy Austin don run comot for, she run comot for Abuja because she no go fit do the running the way wey Yul go fit take do am now. Una dey understand? So they come tell am say make she comot for Abuja. I believe this is a strategy of Yul Edochie and Judy Austin. Remember say na on the 25th of this month, na im be their court date. I know say e go surprise so many people. How we take dey know? You no go fit understand. Leave am like that. So na on the 25th of this month, na im be the main day wey they go go meet for court. So Judy Austin now, they don dey find am, make they give am the paper. Even Judy Austin, the paper make they say make she come submit. She sef no gree come submit am. Even now, they dey look for Yul. They don send letter go give the papa. The papa come tell them say no be him they go go give, make they go give Yul Edochie. But one way or the other, they come know where Judy Austin dey. My country people, no be small thing. I no want make I miss this update up because they are too plenty. My people, right now, right away, Yul Edochie now dey squat with that person for house. The person come say Judy Austin need to go because of so much bills wey be say e come dey pile up one kind. Judy Austin now, you know, they don run go village. Judy Austin dey for their village. E never still come back. Now remember when she go Umuoji? Up till now, Judy Austin still dey for Umuoji. Judy Austin go hide for village. And now, e get the update wey just come again. As Judy Austin dey for village, we no go fit explain wetin dem dey do for village o. We no go fit tell una who give us wetin dem dey do for village. But right now, Judy Austin dey for village. I go read something for una before I go come back, come explain some kind things wey concerning this very native doctor. Because for me, this is not a prophet. This is a native doctor. So now, make I show now wetin dem talk about Judy Austin. As you can see for here, e say Judy Austin is currently in the village. I heard Yul is squatting with a friend in Abuja. Judy Austin don enter village. Why Yul dey squat? Beg that person say he no wan make e come be like say that thing, picture wey he dey show no show. No know say Yul na person wey be say he like to dey show off well well. Yul like am make e be say e dey feel say na power dey take dey win. You don't win with power, you win with wisdom. You understand? Okay, now they say this very prophet, Judy Austin don go meet am again. Tell am say, ah, say life don dey get as e dey be for am o. Say e be like say May don turn things around o. Because everything na May na do am o. Judy Austin say make the prophet make e help am do something. Make e be say e go take, as in, reverse anything. Say because right now na May don dey plan evil against am o. Say na May na make people no like am again o. Say na May na make everybody come dey hate on Yul Edochie o. Say even as he dey talk now, say Yul Edochie, nobody want to give am anything again. Anybody wey they just give Yul something, May go come, e go send people come, make dem come spoil am. Na him that one come tell am say he don see am, he go do something put. According to wetin I dey hear, they say the person wey be say he see that thing come go, Judy Austin dey look for even money wey go take settle the man. Judy Austin dey go the house, they see am when he enter. As Judy Austin dey come out, he wear one big black gown, he come wear the gown take put for his head like cap. And the person come see am, person come say, ah, so na here na the person dey come, na here na the Judy Austin dey come. Come go ask the prophet, say, ah, he come dey greet the man. Say, ah, the man know the person wey dey greet am. He come dey ask am, say, okay, how far? He say, ah, this person wey come here, we dey see am o for movie. He say, yes, say na him person o. Na he say, na your person? Say yes. Say, okay, no wahala. Na the person come talk am say make him go tell him mother. Come tell him mama say, see wetin dey see for here o. Say he see Judy Austin enter this place. Na him mama come tell am say, eh? And you go ask the man. Say he ask the man. The man tell am say yes. Say na Judy Austin na him come there. Say Judy Austin go bring money come make him take do something for am. Say because that first woman wey Yul marry no dey let things work out for am. Say na him make am the woman come, because this woman mean well for her man, but that one wan make e be say na only her go dey reign. We no go allow make that kind of thing happen. Can you imagine? Can you imagine that? Na so wey dey say the man come dey tell am. Another woman come tell am say, oga, that woman wey you dey talk about, that May, na innocent person o. May no be say una get hand for that. Come tell am say, you know May? Say, I no know am, but I love that woman. Ah, you love the woman? So the man come take comot. He come comot. I no know whether he come talk am say the man don go call Judy Austin, come tell am say some people see am when he enter o. We no know, but they say they know the place for Imo State wey Judy Austin get go. Say anybody wey need the man, you know say I tell una say the picture of the man, e don already dey everywhere. But the man dey feel say he smart, and the man no want make people know am. He dey want make people dey against May Edochie. Sarah Martins also know the man very, very well. My people, no be small thing dey go on o. Now I come talk am say this one we go need to dey pray for May Edochie well well, but this one no go work because the man now don dey fear, because they say that native doctor, he no like make anybody know where he for dey come. He no want make anybody even know him at all. He no like am. He like make e be say he go just dey do everything wey he dey do, and he go just get away with it. Do you understand? So na wetin dey happen, na wetin I hear. But right now, right away, money no dey with Judy Austin. Judy Austin no get money, and the area people, they say they dey wait for Judy Austin. They don plan am now say they dey wait for am, make Judy Austin come the area again. The way just take come that yesterday. They dey wait make she come again, make dem see am. Say if they see am, all of them, they go call crowd for him head. And e be like say the man wey be the native doctor, because me, I no fit call that one prophet. E be like say he know, because at the moment when that woman just tell am say yes, so he love me, the way the man come take waka comot leave them, na there dem for know say the man dey fear. And dem say right now, wetin dem go do, eh? That day, if Judy Austin by mistake enter that area, because so many of them wey know Judy Austin, they are not happy with Judy Austin. They no want Judy Austin. So the woman wey be say the girl go tell, because the girl go tell him mama. Mama also na Umuada, na Ada, as in she dey go all these WO, they dey gather meeting. All of them go gather talk about wetin dey happen for the community. So now they say they go plan. The girl say mama say go plan with the rest people. Make dem make sure say they carry Judy Austin come out. Judy Austin no get right to come to their community, come dey do bad thing. Say because they no like when May Edochie lost her son. Say this thing, they will go meet the man too. The day wey Judy Austin go come, they will go meet the man too. They go make sure say the man too, he go enter one chance. And they no want to expose wetin they want do that day. They no want talk their next move. So that make it be say, because the man dey also dey watch social media, may not be say the man will come know their next move. Then they no come fit do anything again. Now I come say that one a better idea. My people, can you imagine? Judy Austin now dey believe say na May na cause the one wey dem dey. Whereas na dem cause the one wey dem dey by their self. Oh, make May matter, make e break Judy Austin neck. Wetin concern May concern una evil? Na una be the evil. That is why evil dey follow una. Na so e just be, my people. Na say make I come drop am for una. Say Judy Austin don run go village o. E reach village, for am to stay for village, e dey run dey go Imo State to go do Otumokpo. Say because say e see am say May Edochie dey progress, say people no like them. They don begin dey enter one chance. Oh, na wow. God abeg, continue to dey protect me. I know say my God no go fail. The God wey don dey bless me since, wey don dey show himself for the life of me, go continue to show himself. I go leave am for here, like and share. Patience Blogs. Catch you guys in my next one. Bye bye.